Ahellil wis 119, tiseddarin si tis 65 alamma d taseddart tis 104. Yeqqar: Ay Ameɣlal, txedmeḍ ayen yelhan i uqeddac-ik, akken i t-id-tenniḍ deg wawal-ik. Efk-iyi leɛqel akked lefhama, axaṭer umneɣ s lumuṛ-ik. Uqbel ad ndelleɣ, lliɣ ḍaɛeɣ. Tura ḥerzeɣ awal-ik. Kečč yelhan, ixeddmen leḥsan, sselmed-iyi leqwanen-ik. Imtkebbren ggaren-d fell-i lekdubat, nekk ḥerzeɣ lewṣayat-ik seg wul-iw merra. Ul-nsen qessiḥ am tassemt, nekk di ccariɛa-k i ttafeɣ lferḥ-iw. Ilha-yi imi d-ɛeddaɣ si lḥif, axaṭer lemdeɣ leqwanen-ik. Ɣur-i ccariɛa i d-itteffɣen seg yimi-k tif luluf n twiztin n ddheb akked lfeṭṭa. D ifassen-ik i yi-imeslen, i yi-sseǧhaden. Efk-iyi-d lefhama i wakken ad lemdeɣ lumuṛ-ik. Mi yi-walan wid i k-ittaggaden, ad ferḥen, axaṭer ɣef wawal-ik i ttekleɣ. Ay Ameɣlal, steɛṛfeɣ belli tḥekmeḍ s lḥeqq. Tesɛiḍ lḥeqq imi yi-tesɛeddaḍ si lḥif. D ṛṛeḥma-k ara yi-ttṣebbiren, akken i tweɛdeḍ i uqeddac-ik. Leḥnana-k ad d-ters fell-i i wakken ad idireɣ, ccariɛa-k tessefraḥ-iyi. Ad nneḥcamen yimtkebbren i yettqehhiren di lbaṭel, nekk ttɛebbireɣ ɣef lewṣayat-ik. Ad d-uɣalen ɣur-i wid i k-ittaggaden, wid yessnen lewṣayat-ik. Ad tebɛeɣ leqwanen-ik seg wul, i wakken ur ttneḥcameɣ ara. Tarwiḥt-iw tcedha lewṣayat-ik, d lweɛd-ik i ttraǧuɣ. Meččent wallen-iw seg uraǧu n lweɛd-ik, qqareɣ: Melmi akka ara yi-tṣebbreḍ? Aql-i cbiɣ ayeddid i yuɣalen d aberkan seg wabbu. Leqwanen-ik ur ten-tettuɣ ara. Acḥal ara yekk di ddunit uqeddac-ik? Melmi akka ara tḥekmeḍ ɣef wid i yettqehhiren? Imtkebbren qqazen-iyi tiserfin, ayagi ur yelli ara di ccariɛa-k. Lumuṛ-ik merra ṣeḥḥan. Ttqehhiren-iyi bla ssebba, sellek-iyi. Qrib i yi-kksen si ddunit, lameɛna nekk ur ǧǧiɣ ara lumuṛ-ik. Ssider-iyi s ṛṛeḥma-k, i wakken ad ḥerzeɣ lewṣayat-ik i d-iffɣen seg yimi-k. Ay Ameɣlal, awal-ik ireṣṣa deg yigenwan i dayem. Nnṣaḥa-k tettdumu si lǧil ɣer lǧil. Tesbeddeḍ ddunit, treṣṣa i dayem. Ayen akk yellan s lamer-ik i ibedd ass-agi. Kullec iqeddec fell-ak. Lemmer mačči d ccariɛa-k i yi-ssefraḥen, tili aql-i mmuteɣ si lḥif. D lmuḥal ad ttuɣ lumuṛ-ik, axaṭer yis-sen i yi-tessidireḍ. Nekk d ayla-k, sellek-iyi, axaṭer ttnadiɣ ɣef lewṣayat-ik. Imcumen ttnadin ad yi-nɣen, nekk di lewṣayat-ik i ṭṭfeɣ. Walaɣ belli ayen akk ikemlen isɛa taggara, ma d lumuṛ-ik ur sɛin ara tilisa. Acḥal ḥemmleɣ ccariɛa-k, ass kamel d aɛebbar fell-as. Lamer-ik yerra-yi tɛeqqleɣ akter n yiɛdawen-iw, axaṭer ur ixeṭṭu ara. Fehmeɣ akter n wid yesselmaden, axaṭer ttɛebbireɣ ɣef lumuṛ-ik. Tɛeqqleɣ akter n yemɣaren, axaṭer ḥerzeɣ lewṣayat-ik. Qeḍɛeɣ i uḍar-iw yir iberdan, iwakken ad ḥerzeɣ awal-ik. Ur beɛdeɣ ara ɣef lumuṛ-ik, axaṭer d kečč i yi-sselmaden. Acḥal bnin wawal-ik deg yiles-iw, ẓid akter n tament deg yimi-w. S lewṣayat-ik i uɣaleɣ d ufhim, daymi i kerheɣ iberdan merra n lekdeb. Amin, amin.